Joy te whanoi no leo. O wāna si ufona maria. Le sua fortuma le au male ala ia. Ava eu te foi a tu no tu ko ia no tu no manu. O se tu tu fatoa. O tu ko ele ana au ta manu ta putea. E pasu le ta ku le masino sa mo. Melia le eu ma tu te lo a te sia. E le sua mo manu aro ta tu ni o Yesu te riso. O folo ka ta lo ka tu. Ia ma mo Tātou whasauri o saringa o tātou tuna i ni taia. Ia e la mona masaria ia tū maama o le tātou e kāresia. Ia o lea vanone nei. Ia mo tātou mo i maunau tu ia. Mo le taia nei. Ia o na tātou whasauri no lea. Mo le tauranga pa ia o le misa. Ia malawa tu le whakaroalo, ia mō mi mau walau tu ngia i le taia le amalore le. Fiti e te leilo aina se whanata vili ai molima tamaiti male whawhine o filisi o oe whapau le whanata Matai ai mausole sisi tau lauangi le savili ai ave o se tusi veia tai si fai o se tonu Ia vave o na suipi Awele ko vanae Tua e whawhiti Te leilo aina O se whanata vili Ai moli mauta mai Le affine o felici o e lavana e fapa le fanata vele a fio fali loia Yesu le tapena kulo malu tawe o le nei sa o ninga mo fa no fantu lo le afio anga nei wale to tau fanua malo maletoa ma o pūmu le tapunu, tangata fau I lau whtalainga lau pā ma le whāli tolu, lau sunga le taitai. O lau mōli mau, e mōle au lotu kātoliko ma mai moso,
I le mātou mafutanga ma le whionga i a tuala pula mataia. O tuala pula, e taunu i aile upu whaamuanga ngana le atunu. E mulinga mai ni oli a o ni foli. O le lau fofonga fia fia, o lana ngangana, o lana tu, o lona si ufofonga malu, e te malia e fua lava. E mulia i mai ni tau mafa, ai wa e maona malau le leifua lava i lana tali awa o le tauanga fau o le tau sala. E fau tua le lei, e tali ti ngā. E amana ia sana tu ua lalo e le au lotu ma le nuu o vai moso. E tausi i whaafea ngainga, e a ao maa fola ma loto fesoa soani so o se tasi. Ai meisea i ngā luenga le au lotu ma le nuu. E silia ma le lua se fulu tausanga, o perestene ma taita ia le sosaiete a mātua ma whaia onga, a vai moso primary school. Whaato a wha ma vai lava tuala, ina ua tau mia le whalefu, ma ua le lava le malosi, e wha au wau wai le ngā luenga. Lona a inga lona lua lea, awa e aso a toa i le a onga. Po mautu uma mea mo o mia o le a onga, i le taita inga a le whionga i a tuala. Pētani mālo le au lotu po le nu. I tau la mua lava tuala, le wha mao po ponga o ta maitai o le mau. I soo se wha moe moe. O le tasi lea tina, na ulua i tofia i le tofi, ta i ala o le Palestia o le au lotu. O tuala, e iai fo i ona vai vainga, a wā le eise isi o tātou e atotoa. E whai awa o masui o le mtanga luenga, ma le whionga i apate le Ricky Bernard, le au lotu katoliko, whapele pa ia i le nuu i awai moso. Ta maa le fale le sunga i amteia, le usoa li i malmatua i apatau awe. Le wha au tanga manu le leua mato manga ua une, fale anga fulu ma le aunga malie. I la ua matua i ato ala matiufea, le nofutama, le malae ma vai moso. E whaafetai i lona sao mo le nuu, ma lo tau tua tuala. Wa le tau wiloa, tapu vai o tamafolau. Awele ko vanae, ua e whaafeti, e te leilo aina, o se whanatawele, ai mo le mauta mai, ma le a whawhine o Phyllis, o e lama na e whapa, le whanatawele. O no Yesu, amen. Fatulou de
fio Iesu le Eukaristia. Ka tu lo foi pa ia man mamalu sao nei o fai ngaruenga pa ia fare malo ia aya pa ia o Samoa wa fatasi man nei sol to sao ninga o le fiongo ia tu ala pula taluai auto sisila el porcalame o le vanole na tu le fiongo il to tau fanua ia lo au ia ua le mfain faatasi mai le fionga aloau ono le fontanga al palemene i le so ia ao laloane la lae ia i le ua vango tuala o au e taitaia le matou ainga e tele se utala e fie fai i le fionga ia tuala ia e manu fo le taimi o tuala pula o ia lea sa taula i ai le ainga nei. Sa wha moe i ai le ainga. O te tūla i mai e tausi le mātou ainga. O lo malu a papa le teine lea. E sila fia na te iloa whaingo whaara velave. Ma leo singa o ainga. Ai loa e pula se mātou whaarelave po savai, po tutuila, po i nei. Au te vai mai ngau tae, whaafsanga i maa whale i, e nofo i le tu ala le tae au nofo mai le tu ala i ngā uta. O vai meua se vale atu se o tō whine tu rou. Wai loa le whaarelave le i savai, whafle ai. Ia deo sau kākalangoa. Kua maa ue whaia mua kala makalangoa le me whai. Ia whaalongo leo sala. Ia maresi vaenga o le mātou ainga. E whaangalonga tā lava teine le. E o ne anō wa ngase pula. Mule mwhaindoa e whio atu ngau kailo whale. Ai la tuna na whiau whai atu ala e whio mai. Nau saule mātala noa i lona whale. E tala noa mai wharewe lave ma leo singa o le ainga. Ota se teine ngā hosi a inga, whai a inga. Te leiloa se mātou wharewe, ai e vanga nāu o mātou leiloa. Ao se wharewe lave, ngā whai lea tau le fia le mātou ainga. Ia mā ua o le whai wharewe lave so. Ia no whaku le koukei loa le wharewe, o leo singo le wharewe, ma leo singo le ainga. O le mea alofana le tua le ailo koroko i le rofa. E ala na e alu i wharewe o loa lofa. E te le alu sesi mea, e te alu o loa lofa. E ang aka leo. Ua misi le sa whaimasiri anga. A misi lo tūlai mai al matai wa o au. O tuala ne le ute nol na ono le whanau. E matua le sitene pito le tama o maliu. Ia pito le ista mai tai le soifua nei sa nofo ia au tele wa yotu. Ia pito le ia io. O pula le, tuala pula. Fa solo mai ama tau. Ia ole ma vanga le matou tamao. O le afakasi leo. No le amaliu. Ia matou o lana whanau. Le ale langi lo wola. E tai el tamale le ainga. Ai ai va vai se utamae. E te alu I whavelave wala utamasa tu lai me sofa la wano. Il matu ainga I le wa. Savoi. Ia ona tofia I role o utamae. O te tai le ainga. Ia la teimi atu ku whavelave. Pio tau li tau pule le au matua le. Ia e pangalea, o lo wala uina lea. Ia me lea. O se matu whaavlave, a tupu whalal whaavlave tonu ai apula. Ia e lea se tano e se to fingo tuala. La e tupu whaavlave la ingo tamsese. La e tupu whaavlave la ingo mtaia. Ia,
Whapse o mai la sofi na ngalo. E wha e tau mai ale me whai. E lava lo na sila fie i lenga nu. Ma le whaasa moa tātou. Ia, o lona poto, leua ta poto ai. O lona iloa, leua ta iloa ai. O lona o si ainga, leua ta o si ainga ai fo. E ma eu, o lana mala au le tua le tinge lea. E misi e ma ua masala. Wai. E wha moe moe, wha pe hoi pa kere spa. O le au mano rosi la le almako ainga. O sara alesi, masita, o le fionga ia pa tele, ia mapura. E mako ianga o singa mea wha apopuaku. O le maa ngai o le mako ainga pe a whai wha avulape. E le sa o se mea. O le mea ke maua e ke sau maoi. Ia ele whai kau mai fo, le sua pe o ai o le kiki ai ke le. A mako fo i maila se wharawe, e kufa kusa uma. Onga le ngangar ngao mako ia maua pe le hola whi alofani. O mātou ainga e tōna ia sa umarawa. E tu o lole lotu ka penga ko nga i ngā kailunga le mātou whale tōna i lai kai turou. Ma ko nga i ngā e kalangoa i meo le ainga, e kalangoa i whalawelawe, e kalangoa i meo makai. Nana mele, e whaangalonga tā se o kua whinga nei. Ia, kalo whai. Eau lea, ia, pula. E lea ngalo oi. Au sila, a mawa aima, sila sire. E whai uma e pula whanau a mātou whanau. Whanau a uso lo mātou tina. Whanau a tuangangi o lo mātou tina. E whai tausi uma lawa e pula. A mātou wailaile asona. Umai siona o la turou. O la ue ka maiki. E la ue me whakangisi. E whai alama ko misa e whia. Whaasoro mai ka maiki e whai mo le mau. E maari e kala ka maiki e. Kala ngoi le alofa lo matua le. Ma whakangisi. Mere aia. Kalo whae pula. O whaasingo manganga e whaia. Ma mea le leisa e tala noa i mole ainga. La mako sa papari ia. Mako mori maura i le aso pula. Oka se aso. Mako kari paolo mai ai le aso tu malo ai pula tuala. E o mai kai o ngei. Ai pa lengi a mea o ngaso. Ia le paolo mulmuli a le o pua kam sese umoro kari a mai lo el felsa. O nā solo ma mai mako ainga i se voi, o Kukuila, o Australia, o Usila, o Amerika, o kauka. Osi, e leise se mako e mauar ke ngere. O kauka ele, no na osi ainga, e oku el mato ainga i whale ura. Ia le mele le au fia, e au kwhai akwe, e uma aso ke o kalakala ngalu e ngasi. Se o tua fine lea. A sa taura i aile a inga. E o po ilana whanau, o lana whanau e whaalo alo. E le tau mawhawalea se mea le romutu. Wawhai pēno whatu whaasanga i mawhale. E au le tate lili a le staimi e wai maua o atiana whanau. Si au se trei. E le tai tau sami pula. Pe a fesilia to mai tua ave se tau maftanga matuala e mai loka mai ke le ai ya le ai se ave le me de au ngi ngalo a ko tuala o le sa o le ai a so uma ke le lo pe se so emisia o le taiao o le auri o le fiafi ya e di al matu ainga e failo matu ainga ia pula se o le te le tau tua mai a tuala, o tuala tau tua atu ia te oi mai le ai. O tuala le matai o le ainga. Whapena asu sa uma e fu e atu lava le tona ia pula. E matau tia le whai tua nange ma le whai a inga o nei teine. Ua wha ngalonga tā, ia, o le mato o mai. Se i whailo na aso. Le ase mato mea maua e se i whaielo naso, se i tali atu i lana whaalo alo.
o tuala pula foi o ia mato ia paula me pula ika pula ia ke ol makai ele fo ia e fa con me se ko finga quala mele o mele au ke uska ilanga mele sa ngoi tuala o mele lei me mau lunga ile ainga yo tele tali foi wa le ngaka o le tu fine ai makua ma pula ia ke salo pula longa fa ia o ke lunga ongo pea ai wo nei no ngase e tau mo fai tu ai le watu le tona ne amato le sa si ia il tavale va ku le witienga kai ia ai anga matele anga be amali tele mali me mali e fai e si mato tu fingel nei a siva fo ia mutua le ia se mol siva tuala oka a fa fia fo e makua fa fia mele ale la mai le sunga atu lepa fa ftai il fa e al tato malo ia mtai a mapula mato le tonu ai mau lunga ia nei ainga mau lalo lau to finga sa fe ai masuyo fono sui to fia ya pa ftai sunga tu lepa ona le lau fa e si o mato to fini mele il tato wa fia nei aso tele me ka ke fia mo il mau ai fa solo tama fau i le e mali wal o le to lu le mato to finge fai fe au metis na mali i fa le lima i se bo o tapenga le o te aru ai ai o le tai au sa ungi la malanga e fa mai pula to ala tate o fa fenga ka o enga singas le ka ke o si ia ka ba ka o ma o le se boi va vai man ma ko ai nga ma ya ma ku ma moi sale longa il fratello malo ya ma o lo le va ver ka fa ma o fa le lima ma se le wala wai se fo yo se boi ya ai na ma o lo na lofa fa te ial matu ai nga mai le ma te atu matu ala pula la tamai dei ya na mali o se tasio tina matu al matu ai nga ya sanga sa fa pe foi tai tele al ai vinga la fa na u te alu se fai sa fa to fa le tina matu o le ai nga ya le lan to ya mul mulanga i se voi ya mai ya wanga senga se lava pula melea ya to ala pula talo fai o lo fa o mato wa lo fai o lo fa lo alo o mato fa lo ai o lo wosi ainga o mato wosi ainga melea talo sia ile tua lau fainga malanga ya mawaso no fanga mau le langi o me umana e fasino mai mole ainga la fa pena no mato mul tai ai wal tato ainga ya fa ftai tele mole avanoa ile mole mau e fa so mai tato mau le por kalame ya ona utura latal temel tato sa ninga fa ftai tele lava le malo kai tai le tuangai sungal klepa ya ape foi tualam salam al tato nuu fa ftai lo to fa ya tual fa ftai te mai tai sa ma le fa nga renga ya ma lo le alofa fa ftai Kalo faku pa ia la silasi o mau kaua lepa nei le afio kupu mai le afio le koe kau whangua maalo ma le koa
le mapu kapungu le malu fekalai ngai ala upa ia male falkon fakalo faku makula ai kumale ngang mawalalu se ifai se kala ile mato tina ia sambula po tuala le fionga ia tuala sambula imeleta mataia o lo ngoa o Europa o aulava o le ulu matua o matou ni whanau le to ono matou e matua lava nei pitoai le li leo Henry fale afa Henry pitoai ia fina toala sea fina lona wha ai patele moe toto Anthony lona lima ia toala sea suaina e la titi lava ia le li leo maliu fai langi folanga ia tiufea te vanga multalo ia ama whaopopo ei ma tamawhai e to wha tamawhai to lua teine to lua tama e matua lava ia a meta pito ai Tommy pito ai Raylene ia matovia o tapuala tovia ia to sefulu amatou o toene na to iva ia se faz sala maftanga matou nel fanau maltina eu lo lai titi mai tupu mai se tamaiti i lau mai tau i lau tina ia ai se oto mai fo i nau nai whaamtalanga i le maftanga lo tamama lo tina i amatanga mai o la whengainga na wheloa i la ua na amata mai o whaingaluenga lo tama i official malo tai le stala palemene ia ma leisi taulele fo el matunu o lan awo ma mai lava o tele po Harry o inana amataina ma sani lo tama mo lo tina e ma navanga luenga ile fiafi ona tie mai le o lo tama ma Harry po au tele pasi po tau nofo mai anga ia pia o anga i o le tu si fo o polu ia tala noa mai luna pasi ia e te lo tama e tu le pasi no so le lo tama lalu mal mana to lo tama o lai follow mai Harry tour ai titi lo tama na una ia ala alu pasi ala fa to fa mai Harry na saule lo pasi o mai tawa lo tama ia le amio le asiana wo fisi sila lo tama o fe te anga ia ai tali au tele se le ai sau fe au te fisi ai fu alu ai le fa pena ai o le siaso invite Harry lo tama mo se fainga ai o le uli ia ai te lo tama le vai atu to alua te neiti afkasi o lo no nofo mai lau tai o masalo sanga i malma te kuai aso ala i mele o ye tino i mu po le Otos Reef ia nga mo ale o tamai le tene lai titi se silele o tamai ia o tele se mania le uso o sia wo a pe a se fix mai ata ita ia na lo ele fa pena e mafuta a mata ia le maftanga ma sania ia a olai i vai ai ngole uli po wa man tu ua onga anti lo tina na fa talila ile mo
le mato grandpa ma ngava mai I tai o whauwaa I alto ino mato grandpa po le tua ao le matina I tai le vai taimi o whauai waa I nā vai taimi masalo le waa o le hamatana o ngalo e taita isi waa awa ai atu loa o mai le taawale alto ina na tāmu mo e lei o le wali iwa o la lafi ne I te ua I loa mai alto ina alu alu ele whapena o le maftanga o loa ele si aso o mawhana le maftanga Harry ma Auntie Lala ia whaasau loa le whaamamla maanga o lo utamana maia ia na ako umai whafo el ko inga ia le ia pisupo o paunga ma mea nenga watu e mamoli atu ai le whaamamla maanga mo le pol proposal I nā vai taimi ma le tala to ina ele manao e nofo o nā whine ini tamasa moe polonga ai polonga le olanga ia whtānisi ale o lauli imtoi fo I vai moso o le mawhtanga la lo ta mama lo tina sa whapena lava sa whaingta sa sauwe lo ta maa e saula le ta vale tamseu a o mamai ana ta maa lo ta maa o Europa matai Europa to inga leo tamseu tai tau ese to ina mau me teleang ta vale sawala to ina ilan ta vale yasola de saula ele tan e eva mai ia matai Europa ai fa noi ai fa noi e sio por matamal ta vale tamseu se sawa inei fale ula e se kaidi mai ai na I to sina to ile loto olto ina o la wano e fa pe o ile ai le leis tam sa mole le ia ta vale mai tele a me al aina ia o fe valiki ia la to ina le matama o fa ngofia I lona na fewa ai si o matama ma si matina ma popo ai lole maftanga ma no foi lo ma tai lole ainga se ainga mo si ai si ainga fo o la u tanga ile ba le matama matinga se ole toi inga nei Europa ile tama le matama o se toi inga esele le sawa le toi ina o sila fia le matonu le sawa toi ina fefe ai si matina e isi taimi e sola si matina le tua ao patau ave o le uso le tua ao o le ingoa matua le a patau ave ua ngalo e tau le nol sto ina nofo e sola el matua tina nofo ina e fefe ia Europa se ilonga e lava I mangava mai le matua tama ina fatu ato e foi mai foi la ia lea o to tongi o matua mai ave mai la loifi matai ele pa I lo tina o lo ele siaso masalo po ua tolu nao tausana o fa nau mai sau lo tama o le tu fasili lola lo ifil tina lo tama I lo tama po fel te utusi ai fai atu lo tama malia o tina matua se avitasi se iu tasi se to lua I lau te utusi o e so foi oi ia na lo le fa pena o sau lo te utusi o amata na lu se tina a matai la ai ile amatanga mai ai ngolo te mama lo tina e esele misa ile tasi nei ungali e silina misa mai amatanga o le o singo la ai ngai tau ai le e o al taimiu wa tu la il matama wa mau to fingo o le sui ao malo o fai la vale mio le o te ma e misa malo e le taimina na te ai fa vai taimi ia lo tina ma lo tama
te va mai si o tina wa fiu me leo le fai fal velave e tuli mai ala lo tamai ia pa tele moe maltusi e masalo tusi e fa au fa pe my dearest sweetheart e ka fa pe ngale lunga kusi e fa malia e lo tina se tupe se au mai e fai e langa poka o ai ma fua lava le misa o ngā o mea ange o le poka le ka poka o si o tamama le taisi ia o le si i tu le mato a inga pe na mo le mau ia tuala longa tuangange le sa o le mato a inga nei o le matinga o se tangata o si a inga masalo le upu leo le saili malo o te ave lo tina le taimina o oi mato ai ngai whaingata wa alu esel matama ma le tofinga o le falemeli wa whamawai mai le matina po ua le aising e songi taimina wa sa pule le matina le fale olo ni le songi wa uma mai fale olo koking whaingalo ngai me imai i a molesi fa solo mai ai se i whaingaluenga i nei o ne whaingaluenga i a Nelsoni i o le tasi iwa valus fulu na amatain tapuni Nelsoni i a ua whaingatai le mato ainga wale lope ai whaafefea a na mato feola e sao ala si matina le pasi tae au e alu iu tai nuu o whanua na fo e lon tamai tofu lava le tamai titi mal fanua iu tainu po fanua lawango e tofu an fa nau mal fasi peace e sawala se utina e alu nga lue to ai ia ni fai ia manti pula wal tau singal mato ai ia wa lo fala ia le mako grandmother wo fai langi fo longa ia sidmelia ia tu loa lom tua sau ia se tamai sau e tam fai fale o loa lea ia na amatai lola inana to e so to e moa sina soani e mo i matou le atinga ino le matou ainga ia nei fale o loa e mo i lava ia o fale o loa e fai fale lave tau tua ai me fai al matou ainga o no yo le kalesia ia pe o manguia nga o letina ilona tautua o si ainga pe o mo mawina e tuala ia telefo ia fanau a ona tua a po ona ainga wona mato nofu fatasi na mai lo matua mato no fatasi ia o ina pe o sa no wala le loto lo for nei lo mtua i lona ainga atoa ia o te faafetai atu nei tina i lona na lue puna wai i whaingata e ui taimi mātou mātitiva ese le tamwhai o netina ana le ai le mātou tina e le pale mai fo il matama i ona tofinga na iai ia na filu sasialon mawhawhau e aluia e tali wala au mai tofilau ma le whainga malo ia ai whai atu sat matina halu ia o ina ana amata mai ai le whamanuia mai o le atua ia sina tala pupu lea ona ua vela fo i le whala ai whaafetai lava mama ia manuia lau malanga whaafetai lea fio mai soifua mole la o fio ngai to tau fonua mole se mole maul ta tum tanga luenga le mai tau atu le wa fio mai la o fio nga mole la ngang falo
ia le fai se tala ia o mona whātulau le fio o le tātou whaole kālistia tapanga tulu ia whātulau foile le malu nei o le mai tau ia o le ua tau tupu le so le afio mai o pa ia o lo tātou watunu i ona tūlanga whalupe ia lau whaingaluenga tofi e le tuo tātou whatasi e le foi mai tau o lo whapenao na a wai pa ia le tātou malo tūlanga fionga i Minster ia me se foi o fionga e li whaipule o le tātou pān mene ia le loa foi a wasa mo poto i ona tūlanga whalupe ia a wale o songa tu mo mapule tama mainga mo lato tama ia o whaatasi le nei tūla ia a wale to sauninga le fionga i saoli foi ia po le fionga le masiofo ia tua la pula ia o tūla ia male hava tele tūloule ma o tanei ia ona tofinga e pe ona iai o lea ia o te whia se moli mau pupu lava ia e tu sai foi male mata mato matanga luenga nei fale le ula ia o le matanga luenga sangato antelea e pe ona whae ngoi nai o le fionga ia matai ma le fionga ia tua la pula ia o se tasi lea o fetu pula i tutonu le mato matanga luenga ia pe o mai tau ia i le amatamata ina mai o le matanga luenga fale ula ia fai se tala ia so la iti foi ia e mai tau lava ma le tutoa o le tasi le nei o mata fale ola o se o mato matanga luenga ia e tua ia le au fai ngā luenga o le ala ia ona e na foi tau te mai tau ia e so tulu lava ia le maota o le ngā luenga ia ma le maota o le fionga le tama le fale ia ma le fionga foi le saoli ia pula ia e toa ia fai fe au foi tulou ia se mea mana na oai a foi e sile fia uma ia e fai le falo le lo matua se tulou ia o ie no ia nai fai fe au foi ia pe afa pe ia o le lava foi le se le ni ali mtanga luenga ia male e kalisi ia ona toa le ile e fionga i saoli ia ilona fale o loa ia wa foi se mea ia e fa pe na ona mna mia le fai ngaluenga ia wali tau singa ia ila le tino ia po se mea foi o mana o mia ia ona fato a tutongi muli le le mtanga luenga ia a po wa lua tonu masina talo ona faile le talaf ia o le mato mai tau foi ia le ngata e faile mata fale ia o le fionga ia tuala ma le fionga e matai ia vai moso ia ai toi fai foi le la mata fale nei fale la nei ia o le mato le mai tau le ia se me pa u ai tutono le mtanga luenga ia o fa pena foi ona tupu ai alo ma fa na ia mul te ia foi ia la foi o fa pena ona sol muli ai le fionga le saoli ia mal fionga le tama le fale ia wale tau tu loto tutono se mato mtanga luenga ia fa pena ia la vale ona fa nga solo o lo fa pena foi ona tai fono le fionga ia tuala ia se tasi foi o fa pena ona tau ili le fionga le saoli ia o lo apena foi nga solo le se mato mtanga luenga nei fale ula ia la fionga ele saoli ia fa fetai mo la tutua o le foi o mai tau o lo fa pena foi ona sol muli a ai ia na yo walo ia ma lau fa nau ia le tau tuaina se tato mtanga luenga nei fale ula ia anga le tua ma ua so no fa mau wale ma lolo fa pena on tau sinio mo ia ila o kirsiano ni o tato mo le ola fa ba ia manuia to sauninga ia o le tina le fionga saoli lo fionga le masiofo ia ai ola le leo pe ona ai le ni tai au malanganga tu mul fa lo o le sa tal sanga mai le mai mo lunga le tu ai sa so la tu wa no ya la no le no fionga le au tu le i tu ai sa
Muon matou fatulou i le fio Iesu i lona afio ang paia. Fatulou fo i le sori tuina o le paia ma le mamalu. Ia o le nu o le tua i le nei tae au. Ia, utula iatu mle ngang whaaloalo. Ia e ve whai masui o le teitai o le tātou puleanga. Epic Paul Peter Brown. Whapea le ua inga o staulanga o le tātou puleanga. Ia taruai o na whai ngā mea alofa masani e leo se muli mau. Ia o mea alofa masani e le ua inga o staulanga e whatino. Ia e le ngata o aswape nei. E whape fo i aso e tua il malo i nisi o la uso. Ia, o tu tele mo tu taulangi o pai o lo tu ainga o le ane to o iai se leo. Ia na o le ngang whaafitai le tua. Ia o na o lana mea alofa e ala i le fionga i saoli. Ia le fionga i antuala pula. Fiong fo il masiof. Ia an whapenao na taloai e walu tātou puleanga. E mese o an taulang tangata. Ia whapenao na mātou ngā lulu e whatasi. Tāpena ina le fionga i le pō, o te taifoi o le tātou puleanga, ma le ainga o staulanga, se mea alofa whātau wa. Tu inauti le ao le fionga i apate le moe, i o lo mātou uso le ngā ruenga, i e talu sine iai lo tātou mawhitanga, i a mese foi, i a o aso whapenei, tau ina i o whapenau na whamanuia le tua, i a i le taulang pa i o le misao le tātou taloi mo le nganga o le tātou tina nei, tāwhi malala na malanga, mo so no fuanga i lol fa vau fa penau na tapena ina ile li mo i tatou fa mafan fana ina fo i ainga ya mese o alum fanau ia no le tu o le malo i le fionga i saoli fa tai Ia mana tole o tātou iei le si ui o le tātou sauninga amata. Ia ne whautai au e ala i mōri mau. Ia o le tātou tina nei le fionga ia tuala pula. Walu lawa ia sope o na maria sa unuanga mōri mau. Ia o mōri mau ina le soifu o le tātou tina nei. Ia e mese fo i o wō, o ainga. Ia tūlanga i whitalolo inga peo nei aitu maanga masani. Le ai leo langona ia lo foi le atunu ua solo tane a tala noa ua luma o lea ua whailangi fo longa le fionga ia tuala ia alo whapena o lo tātou mōli mawina ngā ruenga te tele peona ia whatinoina o le afola ia i le pai loa le maoto tu mua pai pule le pai uno le maoto i salafai o le so foi ngā ulu po o fai mai na tala whali ngā i le siwa le tomai tai na tangi le fia samati i na ua so poutu lili a le tau wau whanua a lo mamalu i whale le tau whaleri o lo a fia le tātou li le sa kalameto le ukalistia le tāpana kulo e papa au fo le paia mau a lunga le maota nei ia i le tātou taulanga pe ona tātou sauni atu iai. Ai wa utara noa e whailu leo mai vai, e whai mawhonga tau mori ana whionga le tamara mtanga ruenga, whionga ia pātele te wati vuilapa. Ia e mai se whoi o leo whi ngā ruenga. Ia ao se whinangalo fwoi le whionga le teitei whono ma le laulau, ma le mtanga ruenga sangato antelea i whale ulanei. E o fualofa, whatalofa atuai, ia il paia lo tātou malu i le nei tae. Whatalofa i lawa whionga i le epikopo, tai malu le tātou puleanga, lawa whionga Peter Brown. Whatalofa atu fo i paia mawalunga i o staulanga, whionga i te akono mwhatua, whionga i tamaitai sā, li whelela, sunga i whawhengainga, paia tau le tua. A talo whātu fo i le paia mawalunga le atunu o wātama māinga o ainga fo i māla tō tama tō mua mapule e mai se fo i le usonga. A talo whātu i paia tau le mālo paia le kāpeneta e mai se paia mawalunga mwhai ona tātou whātasia e le nei fo i tai au. Mālo le soifua, mālo le langi e mama. Ta pena i o tō whinangalo mō tātou noto.
tātou o tātou mōri talusanga mo tātou whawhataia leri. Ono ngā luenga le leina whātino ma whaia lo tātou tinane. E ala ili taulanga pa ia o le misa. Fio maia, matala mai au.
I le suapa le tama ma le alo ma le nganga paia. Ia fatasi le li mautou. O le ale lepa ia whātiu a au loloa pa ia sautua papafa o le nei tai au. Le amata mai, le one le futia le mata saua o le tui manua. Se ia pa ia le maoto le tamaitai o nā whanua, o ala o manuia e leo uia. Whangafua ia lo leo, e se iau se e ifo i le vaipou a malo. Se iau mata afa tu mulinga whausanga o vātele. Whaintasa mua le nā au. E mawhala o na la. Whapoipoi ai se langona vai. Ngwale fio mai la wufionga. E piko pō Peter Brown. O le pio pō wha manu o le puleanga wha aki pi pō sa mua pia. Kia mai lau whionga le chancellor. Kia mai lau whionga le tamau le mutanga alwenga. Sa ngata an telea i whale ula nei. A whio mai le pa ia lau wastaulanga. Ai mai se le whātu lima. Lau a whionga ma reko tufunga. Mai au te roa, o le whionga ia Paulo Filoi. Na o whionga ni ta maa, Pantele Morris Thompson mai Australia, e mai se foi tu tula au mau mai la o whionga Pantele Manuele Solofa, mai le taulanga o le Kalesia. Pantalofa aloa ia i nei o usu, le tofi o staulanga. Toi utaia se yo o lava i mātu uso e fau. Mātanofa i le te mai te sa, mātanofa lau no whawoto, ti a kono mo lanto faltua. Mātanofa whapitoa i lau whionga le tai whono le Kalesia so pātasi. E mai se lau whai ngā ruenga tutofi e lai tua i so se whata whai taulanga. Pa ia whale mano, pa ia whale atunu. Mātou te whata alofa li tāpua inga mamana, lana whionga le au mamalu le malo. E mai se le pa ia wasau nei, whata alofa, Whātāropa lau. Tātou porto e momoli lo tātou tina, ia tuala i mele tapula, i lona li, o lana mea lofa i le ainga le nuu ma le Kalesia. Whapena foi no tātou porto, e toi whaafo i le atua wā o ia, na ia foai. O ia foi na ia toi wha ia mai le fui. Pangalea, tātou whātu ese mōmua, whamangalo, na iona se, tā pena i o ia, e ala lea i le whawhawina o le baptisonga, e pei ona māsani ai le Kalesia. Alala mai lalo le nuu o le tua.
Ia no pamaia te i tātou le atua e ona le mana uma. Pa mangalo mai i tātou. Pa mangalo lo tātou tina. Ma tai tai i tātou i le ola e wha wawaku. Pafaunga le paptusonga, taitaina i lana uauna. Full fitu tau sanga taluai. Nei whanau mo nei o oi o ngā whane tua, i o mātua, i o mele, mā tīmenu. Mai lo whanau mai, na ave ai e la ua oe i le manu manu, ma talo sanga ina le sakalameto le baptisonga e whae e ia te oe. I lea tae lenga, na whatae lea i oe na suawai o le ola. O le baptisonga. Mātou te toe sau i nai oe. Ma whamanatua i ai mātou le tāua le nei sakalameta. Tātou te ulu whale ai le mālo le atua. Mā vea i tātou maso o keriso. I lea lava sa vina. Sa whala e ai oe le i pai pa. Whamanatua i pui ai mātou le tāua o le tofino o le soko. Tātou te buli ai Jesu i mea uma nā te whaia. A wā o le tātou ta iala lea. I lea lava sauninga sa tuatu ai e leo staulanga i a te i au mātua ma mātua tausi. O le moli sela po le la mepo le whamanatua i a te la tō o le malamalama le whasavali ai oe e teitai nai oe lau savalinga i le o langa nei. Mai le nā taimi se iau mai le so mai wha alpapau pēr le awaunanga le kalesia i a te oe sa manatua i oe mi sau malapa. Pe te awai pe le ai, ai sa tautua ma te talo i le atua i lana whamarianga mo oe ma lau whanau. Mātou poto o lo wainga o a wō mai masani. Mātou te momori nei tau langa i le tua e tālisia i lo wanganga. Whamawhana i tātou o whanono no le maniu manoti. Tātou tūtū rai whātasi. Ko le vinga le tua i mea pito alunga. Amen.
mātou te talo. Lea tua mamana e lo mātou te mātou te pātua tua malo se lo walo na maliu matoe tuae i le ola. Mātou te talo moro mātou tina ia tuala i mele tapula. Wotia ia ke riso. Ia toe tua ia le aso ngā taanga e wail mamalo ke riso toe tu. Lea wa soifua mapule fatasi maoe maleanganga pa ia le tua e totas. Mo le whāwawau lava. Alala mai lalo. Wa fio ngā le tua e maua mai tusie a iopu. O ta upo sifulu ma le iwa. Fo upu mua si i lua sifulu ma le tolu. Whangata mai i le lua sifulu ma le fitu. O le matua wa ou i loa. O loo soifua le nā te tongi o leina a. Wa o iloa, o loo soifua le nā te tongi o leina a. O na tali atu ai lea o Iopu, wa whaape atu. E fia tu sia lava o a upu. Fia tusia i le tusi. Ia tongi ina i le peni u amea, ma le pulu u amea, i le papa e whaavavau. Awa ua o iloa, o loo soifua le na te tongi o laina wau. Waso amuli foi e tu lai mai ai o ia, i lunga o le lau ele. E ui lava foi ina wha o matia le nei tino pe a mawai atu le ola. Ai o te iloa atu le tua i lo tino. O te iloa atu o ia. Ia te ia moa o lava. E wa aia tu fo'i o mata ia te ia. Ai le o se tasi. Pe a le toe iai o umanao. I tu tonu ia te au. O le upu a le alii. Ele ai se mea au te mativa ai. Nā te ave au I le mea ai ai le wamua. O te tā o tō ai. Nā te taitai a te au I tawhatafa wai a tawhele mu.
Nā te whaafoisi a mai lo uangungu, nā te taitai I a te au, I le ala o le ami o tonu, o nā o lona suafa. O te le whewhelawa I se mea leanga, awa o oe te whātasi māu, o laula au malau toto o, e whaama whana ina I au. E te laulau mai mea I le lao ai māu, I luma o e tamai a te au, ua e whauina lo ulu I le suau, ua tau masua sua la uipu. So uma ola uola, o te nofa fo I le whale o le alii, I aso e te le lava. Ia whatasireri ma outou. O le wholawhalanga le vangalia pai aluka. Ilona amta upu mua o le fola le fai upu e lua sfulu ma le ono hawa u le tolu sfulu ma le vanu fauta o au nei o le awauna le rii ia whaia ia te au e tusa ma lau fitalaina o le ono masina wa auna mai ai e le atua o le angelu o kapiru elu i le ai o kārilaia o Nasareta leingoa I le tau pau o le ainga o Tavita, wa whau tane I le tangata I ngoa ia Iosefa, o Mario fo I le ngoa o le tau pau. Wa ulu fale mai le angelu ia te ia, o na whapea mai le o ia. Se o malofa ia te oe le walo whaina,
Wa ia te oe le li. A ua atu vale o ia ila na upu. Wa tau mana tu ngatu fwoi o ia. Pe se a le winga o le nei alo whaanga. Wa fai mai fwoi le angelu ia te ia. Maria e, aua e te fefe. Aua alo whaina mai oe le atua. Whau ta fwoi. O le ato oe, ma e whana wina se tāmatane. E te whai ngoa ia te ia o Yesu. E sili o ia. E taua fwoi o le alo o le sili ese. E fwoi ia tu e le li le atua ia te ia. Le nofo a inga ta vita lona tama. E whai o ia matupu le a ingo Iakopo e wha avavau. O lona malofo i. E le ai sona ngatanga. Ono whai atu leo Maria i le angelu. A wha pe whea le mene. A wau te le iloa se tane. O tali mai le angelu i a te. E a fio ifo le anganga pa ia i lunga i a te oe. E wha malu i ufo i a te oe le mana o le sili ese. O le mea le ta ua i le ta mapa ia e whanau mai. O le alo o le atua. Wha uta fo. O lo wa inga o Elisabeta. Mo tō o ia ina o lo o mutua. O le ta matane fo i lana tama. O le ononga masina le nei. I le na ta ua e pa. A wa e le ai lama se metasi. E le mawhaia e le atua. O whai atu Maria. Whauta, o au nei o le au ngā le ri. Ia whaia ia te au, e tusa malau whitalenga. O nā luise ai leo le angelu ia te ia. O le tala le ia le ali. Tausanga le nei i le Ekalesia Katoliko. Ua whaautuina i le tina paia o Mari. Ai maise ai le tali a Maria i le atua e awaratu i le angelu. Le ana ia tali ai. Ia whaia ia te ia o ia o le au nā leli. A tatou tō manatu i le talaanga o le au whātuatua i le tuspai. Le mua lava o na tatou mata ma tilo ia Abraham. Abraham ua whaalupeina ma whaingoina o le tamā o le au whātuatua. Ai maise fo'i i a Sarai la nama. Tasi lei matua, sa matua, tutui luma o le atua, matui le langi. Ina ia sila mai fofonga o le atua, i o la ua maftia. Maftianga o le leai o se tangata, whanau mai o la mana. Ai lei mui titi ai le la mepa o le whamoe moe. Le la mepa sa ola pea i le whātuatua, ma tutua i luma o le atua, ma taua anau le langi. Ina ia sila mai fofonga o le atua. Ana tali le atua. Tali le atua i lana au. Ma foa ia i le tangata e pei ona manao ai le tangata.
ma whaamalia i nai le ngā lala o le tangata fia inu i le atu. Fia fianga le ano o ia Abraham Sara sa whatumulia i la ua i le fia fia ina ua whaamanuia le atu. E ui lama ina ua nganga ifo le la i lo la soifua. Ma fōlinga mai o le a uma le whāmua mo e petai. E le eise mea e whaingatā i le atu. Le lava ua tali le atua. I le la tatalo lo la whātuatua ma fōai le tangata ia i lau. Tangi fōi le tina ia hana. Ona loi mata na ingu ai le ele ele. A o whaafafonga le langi i ona maftianga. Whaafafonga le langi i onga tina, ti ngau le tina, e le whana. Lea wa ia whapena ona tatala lona loto i le tua. Ma taua nau le tua, whai maina na tala. A whai e te whoa i se tama. O te toi a watu mo oe. Se tala fia fia lea i lea tina. Ina ua whoa i e lea tua i a te ia le tama o Samuel. Ua whapena ai o na soloia lo i mata o le whanonoa. Wa ave ese ai ti ngā o le loto. A ua a maile oli oli ma le fia fia i to tonu o lona tangata. Ai sea, leanga ua tali le atua. Ua tali le atua ua whamalie i lona loto. Ma fōai le tangata i ate. E le isolia e le tinana na upu na whai i le atua. A whai e te au mai se tama i a tau o te toi avatu. O te avatu mo oe. Wa tātou loa le tala o tō silfia. Aia sakaria maana o mātua o le tina pa ia o mari. E ui lama o lo ngā lulua i le malu o le osi tauranga. Ai paua leo le mea sa whai ma whaingatā i le ngā luen. O le wha luma o tangata i le leai o sala ua tamu. Le ala leo le tatalo lesi le malu e tatalo lesi i le mea o iai le lalafu manu. Wa tutu fatasi. Finau fatas i le tua, ia foai mai se tangata, ia ave ese le luma ma le maasi asile. Tali fo i le atua. E tali lava le atua i le tangata whaatua tua. E tali lava le atua i le tangata ua alanga atu ma le whamaoni i atei. O le ale atali wa foai le tamaita i la lei o Maria. Wa foai le atua ma wa sila fia le atua o ia lea. A wala mai ai le whaola tanga i le lalangi le. La le tala le angelu ia Maria. O le ato oe ma e whanawina se tamatana. E whaingoina ia te ia o le CCS. Awa o le alo o le atu. O le alo o le atu. Momonga ia ma whanamlaunga ia o matua i le soifuanga ma le olanga le nei e le ngata e le katoliko e ka le siau. E mamo a me ale se tasi e whanau mai le malama e mamoli le fata fai taulanga, se i mamoli le taulanga i le atu. E le taumate, o le tangi le nā, ma le tatalo le nā le tina i apolo, ma le tamā i amataia. Sa tutua i luma o le atua, ma wala au le atua, fili mai oe se tas.
Wala au se tas. E tui matangiolo. E tui le vā le tangata ma le atua. E momoli i tauranga i le atua. Ale lupe whalelele. Le fionga pa telemoe, Anthony, Mataia, Silva. Ai ale fionga le te akonu, whale afu. Ai ale tangata na ifo whatasi mai o la manawa, le fionga ia pa tele spa, Silva. Silva tau masua sua le alofa o le atua. Wa tau masua sua le alofa o le atua, i le tina nei, le tamā ma le nei ai. Wa fai lava e fai ai le finangalo le atu. Ave fai ai le finangalo le atu. O e talai le talalelei. O e talai le malo o le atu. Lo mtua leo pula, ngofo ile. Kwa o ile waya lele ma le falele. Se lo mtua e ese ma le lofa. Ia ma tau nei le au fai ngalwe. Fafanga, e taus, asa uma, mo e mamai, se mo moli mai le tona. A leo lalo if, yo se on tō lua, whanau a te akonu. E o lava i lai whanau i titi, la iti, e o mai lava. E o mai le anga o le taulanga wa momoli. Po whea la anga lue ai le taulanga, a la lava e whai le taulanga, ia i la tau lo ngā solo mai e ngā lulue i le nungu ma le e kālesi. Ngā fua mai sa o le whaatua tua ua whaamaliaina. Whaamaliaina i le tali a le atua. Ua tali whaaliali le atua. Ua whapena o na totofi ma whilwhili. Ua vala awina. Ua avatu i luma o le atua. O le taulanga lea mo le atua. Fia fianga na o le aso le nei, ele o se aso whanonoa. Pātele, te akonu, pa ia i loutou ai. Wautou whaamalia le langi. Wautou whaamalia le tō whaapaia le atua. Wa whaamalia i la utou i oenga i le atua. O tau o au na le atua. Ia whaia ia te o tau le finangalo le atua. Me lau a whetau iai whola o le tausanga le nei o Maria, ma le aso le nei. Maria o le tina i apura. Sanga lua e lona o langa whaal tina, e whawhailele lana whanau, a oa i lana whanau o le mea le tau o na ola ma soi whai. A le o tali whaali ali le tua. Wa tali le tua, wa tō manu, tō whamanuianga i so se awala. Wa whaai loa mai ai le alofa o le atua. Ia le nuu o le atua a inga, a maise. Le paia mawalunga o le malo, fio mai o le fionga le tama inga, la fionga le palmia, le kapeneta le fonga fetalai, fai pula le mota. Ia a maise foe le taitai o le kungangai, ia o si o matou tamāna matou mtanga luenga leo te ngalue ai. Ia ai maise sa mō o poto. O le aso le nei e tasi ai tātou i luma o le tu. O le wala upa ia le tua a walawina i tātou te o mai ma tātou loto, ua whapena o na la lafo i a ao le tua, ina ia whaia le fina ngalo le tua. Ia alofa mai le tua lo tātou tina o le sanga lue, ma le whamaon i lona tofi wha tina. Ina ia alofa ngia o ia e le tina sili, e tina pa ia o Maria. Marana tama o Yesu Keliso sa muli ia ila na ngā luenga, pei foi o na whaia e pula a o soifua i leo langa lelei. Sa fe muli ia i la ngā luenga langtam. Tap wai, tatalo, ma vatu le tuwalalo, ina ia manuia le ngā luenga. Maua so no foanga i le lang. Ia tatala le lang, ma whaau fale e le atua ia te oe. A mai fo il file muia i tātou uma, tātou te ola, tātou te iloa,
le langi o lo tātou numon. E le o le lalo langi le. Ai o le langi o lo whātali mai ai le tua ia i tātou. Le au na le lei. Le au na le lei e whai mai Maria. O hau o le au na le tua. Ia whaia ia te au e tūsa malona whinangana. Ai whai mai a le tua. Le au na le lei. Le au na sa e whaia le whinangana o le tua. Mapu mai. Malo le tau. Malo le sa ili malo. Mapu mai i lo wavale. Mapu mai i le fale whatafa. Le fale o le atua i le langi. Wa umau na saunia mo oe mai tātou unu. I le suafa le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Ma sei umane le tātou talisuanga leo, tātou tutulai nei moa tātou talusanga palawa i tele. O le atua le tamai o na le malosi mo lava. Na ia whaatuina lo nalo Iesu Keriso na ia moti. Tātou whaatonga atu mo le whaamoe moe. Ina ia whaasauina e ia on tangata uma. O lātou wola mai. A toa foi mai e moti. O le tātou wolenga lea i leri. O le papatisonga. O whaapolpolo ia o le whaavavau. O le tātou tina o tuala pula. Ia whaatasia ia le mawhtanga me le aupa ia e whaavavau. Ro tātou wolenga lea i leri. Sa whangaina lo tātou tina o tuara pula. Le areto le ola whaavavau. Le tino lama lea o Keriso. Ia toi whaatuina o ia le aso ngā tanga. Ro tātou wolenga lea i leri. Tātou tārusia o tātou ainga. A toa mai lātou umasaanga le lei mai a i tātou. Ia tau ia le li i lo lātou walofa. O le tātou wolenga lea i le li. Tātou tārusia i lātou uma o maali liu. A alfa moe moe le toi tuai. Ia tani le leia i lātou e le li i le malamalama o na fonga. O le tātou wolenga lea i le li. Tātou tārusia le nei au fianga o whaatasia. E tāpua i ma le whātua tuana. Ia mei tātou mawhitanga e tasi o le malo o le atua. O le tātou o lenga lea i leri. Se olofa Maria o tua i karsia o e atu e leri. Maria e Fileuma, Maria e Jesu le puolo wata. Maria Paya e Tunale Tua e Charsi Mato Tungata Sala Yona Kune Mane Tua Salmatu Oti. Amen. Halala mai.
o soe matupa fine o tau tatalu, ni e talelei ala o taulanga mala o tau, e le atua le tamae o na le manauma. Ne alia e talia melo whamatu moli atu mol whaotanga, o tuala i mele tapula, ia fina ngalolo whakireso whamsino e ina lo matu tina, wa sa fatu tua ia kireso lonali, malona whaola, la matu ole ngale neono kireso lo matu wali. Ia fatasi le ali mautou. Ia fatasi ia ina sia ia o toloto. Tu fapetai ile lilo tatoa tua le te mau le tua soifua whawa o meo le malo si malawa o se mitanga whae mo mato le whaftai atu e alatu ia Yesu Keriso lo mato wali na filifili a ia le oti ne ia whasaloto ina i tangata uma mai le oti na tuina atu e ia lono ola ina ia mato ola ia atu e lava mo le whawa vau na mato fia mato te pese ai fatas mangelu o mao le langi i lovi inga. Matua paia la voe le punanga paia uma. Iau ina mairu o nganga i whapaia ni mea lufa. Ia vela tō moi mātua le tino, ma le tōtoro mātua li Iesu Keriso. Au leitu ina atua ia leoti, seoti ne talia la malie. Na tango ina retu a watu whaafutai, tofi ia matua atu io na so, ma whaape atu. Pe tā ngofi iai o tō uma, ma ai. A wao tino le nei, leo le a foi natu mo o tō. Apena ino mai el tamafutanga tango i el kalise mo tai watu whaafutai, tu atu kalise i o na so ma whaape atu. Pe tā ngofi iai o tō uma ma whenu mai iai. A wār kalisa le neo lo toto, o le toto le whianga inga fō ma le whaavau, leo le alingi nātu mo tō ma tangata i tō tele, mo le whaamangalo i nai o angasala. Iau tō whaia le mea nei ma whaamanatunga o a. O le misteri o le patua tua.
le whamanatunga lon malima lon toi tū mātou te mori atu i atu e le te mai. Nene areto le ola malkarisa o whaotanga. Whaafta i atu e tawa ngā ina i mātou e o nātu i atu oi. So swani mai mātou mai o mātou whangaritino maltoto kariso. Ine e whātasa sia mātou le māwhtanga i tasi e le nganga paia. Le rie, e manatua lau e kale sia le lalolangi atoa, ina ia mātou gola le alofa, whātasi ma whalansisi lo mātou te māpaia, mātou e piko pōpi le prawa, whamanmanu, le itua ina sauma malonu o potu le ne yasu. Ie manatua gula hataia. Lena e whalawina mai le ne o langa. Ne papatisonga na o tia whatasi makiriso. I whapena fōi. O na mautopi ia i lona toi tua. Ie manatua mātou uso mātua whawhine. O fōi atu i lo lātou malolonga. Ma le whamoe le toi tuae. Ie talia lātou whatasi matangata maliliu uma. I le malamalama o lawa fio. Ie alofa mai a te mātou malapa. Ina ia mātou au ngā mātou te au vai whātasi le ola whapapau maria le tinata pō le atua. I o sepa ia whātasi ma postolo ma le aupa ia uma. O e na whātinu ina lo pina ngāho i tukulanga uma. Mātou te whia vivi. Ma wha ne whātasi mai lātou i lawa whia. E ale atu lo ako Yesu Keriso. O no ia patas mai te ia i le maftanga maleanganga paia. O le viinga malmamaru atua waila wapio i le whawawau lawa. Mautuele o anga paia whai whamarasi ai tātou e tatalo atu. Oh
fungia foi mai le file muia matu asu. Ilo alofa muti vale pasa mato mai langa sala pui amato mai atu ngalunga uma. Amatu pataltali malfama moe fia. Mole fia mai lo matu faola Yesu ke riso. Nali Yesu Karisto ne fayatu apostolo, o tuatu ya te utolo filemu, o lo filemu o te fayatu ya te utolo. Awane e silsila mai a matu ansala il patu tualo i kalesia. Malo fangia fai mai ai te matu le filemu maltasi o lo malo, lea e soifu ai mo fa avavau lava. Ia tuma pe ya te utolo le filemu o leli. Tātou whasoa al whailonga o le filemu. Pauta le tamai ma moia le tua. Pauta ia te ia le vesea nga sala le laurangi. A muia i la tua walauria le tale suanga le tamai ma moia.
le lau le lei nei, o lau atu ai ma le whālualo, lau whionga le nofu, lau whionga te pua ta masesefi, mo lau mori mau whāpitoa. Le ao le malo, sui tofia le palmia ma le kapeneta. Tu mua ma pule i tu au ma la taua, a inga i le tai ma le waa au poneti tama ma o latou a inga, tama ma latou a inga foi ma o latou tama. Sua ma le vai whanua, fo ma i tu rangi, tia ole ma tia ni tia lua, Fatui ma toto o le fale ura fa pele tama al manu tele o te tula i atu ma le nganga fa ale alo e sula ma taurangi se moni mau taluai le wala au le tua i le tina ia pula o le sa tau seri ia tai a bisesio o maliu e te maua mai se moni mau i le sa afi ma le tau fia o lana whanau ma soa seisi o tamaiti a laiti e whea ngai maia i le nā lofa lona leo fi le mu e sufi ai le whanau o le pine whamauola o lona nau o lana ngā luenga sa whai ina ia toi fausia ma tia ele ai ngai vai moso ma avatu ai whai onga sa lautongia mai le ofisa o aonga ele ngata fo i lea e mori mawina ele nuu ma so seisi na te iloa le netina malona roa inga le alofa male ai ayuli o lona ainga i lana tauranga male e kalesia male nukfo o se tasi mau whaama moiloto i le tausafia o le netina o le lango malosi o ona uso o ona tuangane o lana whanau o lana wo o ana wo i so se ngā luenga na whaia mō le nu le kalesia pe o le whanau a onga o se tasio mō li mauta ua na o a fiai ona o le tauranga a sala les le tuangane o pula i le matou nu i lufi na ali mai ai le afaina o le tua oi o le vai ma le sami ma le oleone na mafua ona o le malosi o le eli ma fatau le oleone i tangata le e sue i lufi ona o tua ona tua oi ona tāsanga leo tiu whea nganu ia sala les e alofa e tanu
le talingalu ua whaina e lau i le lau e tangata o le one. E o mai le so a e alu lufi lufi. O na e mai tawina lea o le te leo le ngā luenga na whaia i le pui puinga o le ele. O le nā mea na mafua ona o le tārsanga a tiu whea ngalu le tamā o pula i le tuangane o pula o sala lea ma le wha so le wha so ia o se tasi o moni mauola o le tau sa afia o le netina o le pale mai o le malo ma le atunu i lana sauninga o le tina o pula o se tina alofa ma le songa songa i le pui puinga o le aonga ma le whanau alu ia e whiangai ma le li ma le malie ma le whawhetai a whanau a aonga le ofisa o aonga ai maise sai tamaiti ua whaamanuia ia o aonga na taula mua ai le tina e lango ma atjai ia pula alu ia i lou wari ma le malie ma le whawhetai e le ngata i le whanau a i moso ai atoa ai ma le itu malo atoa o i sio mai e mana tua pea ia i lou alofa ina ia maua le awanoa o aonga o le lei au a whanau ia manuia lau maranga soifua a tai mole mau matanga o fie au penga nofo e reo la matanga ai o tawalunga e avanoa nei ta ue la o whionga le pipo Peter Brown ia mo sau noanga mo le tina man whaaloara la ofionga ia patele moe i le taitai o le tatu sauninga mai se lava i la ofionga o le tatu sauninga wha mawai i le tina wala o le tina lava o la ofionga whapina fo i lava patele spa le chancellor tapu puleanga o lotu hawhini fo i nei i atua la maki wha mawai i le nei aso o le o te whetu lai atu o wā le awanoa tuina mai e tote silefia ua avea au ma le pikopo wha maru i le nei vaitau a ua whatari atu lava le nei puleanga o Samoa Apia mo se pikopo fou o le aso o te whetu lai atu ma avatu ai se tala po se upu whawhitai i le ainga la inga fa vau ona le ngā ruenga ma whai ma le wha maoni i le netina o tuala pula e moni lava e le leva fo i ona taunu mai nei Samoa au tau wha longo pēr lava o mori mau o isi tangata e ese le mātou muwhi le tau tua o le netina o lona tau tua wha la inga wha le tina o lona tau tua whai e kalasia a maisi lava ia tāku puleanga Samoa Apia o lona tau tua i lona nu a maisi lava i lona tau tua i le māloa Samoa wa vea lona ali u mata ia patasi matuala sa whai masui au o le māloa Samoa a tona le avanoa le nei
o ti whai masui, o whai whiau, whai masui le au te akono, ma le au whangaruenga ma whanitua, e lea ngata i lea, o le mamaru le kalasia, o le o vaa ma whani ula, lea ngata i lea, o le matu pule anga atoa, o le whima mori atu lawa se whaftai tele, whaftai mo le tautua wha mauni le nei tina, ia mamatu talusanga le tua, wa vele nei sauninga paia, tatu talusanga tu fatasi, ini ia maua le tina, si nofuanga tu mau, mo le tua i lunga le langi. Matu te wha maisi atu, ia patele spa, mat patele moe, mali ainga wha no noa, o la ainga wha vau vau. Ini ia e teu mau lava le loton sa e ati o teu uma. Whaftai le manu malo o Yesu Kiriso, o lona maliuma lona toitu, o iei e tatu, o tatu la ainga whatua tua. Kati talitonu, e iei lava si taimi tatu toi wheluai whatasi ma le neti nā, a wā lava le manu malo o Kiriso, ma le ola whavavau o tuina mai i a mātou. My brothers and sisters, I would just like to stand before you as representative of the diocese, the Archdiocese of Samoa Apia, to offer our gratitude and thankfulness for the life of Tualapula. We have heard of her tautua, of her service to her church, to her village, and to her country. We are blessed with the life of this mother and this servant of God. As we go from here as people of faith, we are thankful to God that she will receive her reward in heaven, in God's kingdom. With these and all the prayers within our hearts, we ask in His holy name, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Whaftai. Whaftai lawa I lau whionga, e bi pō, pira prau, pa manu manu, al tātou pulanga pā ki bi pō, mō sau noanga mātou mō fie. I leanga tonu ina ya unei, sau se taimi o na tūrai leo se tasi. Ia e mamoria se whaftai lau whionga, ka ia lau I tua inga sā, e whapea fōi le mamaru o sau nei, talo atu tātou ainga, ia lau tū taimi nei whāroalo māsana. Ia ona pai ai leo toi sauninga mulmuli. So ia. Ese mai wa.
uzo makova pinga malfanau ya oi lo malanga fatai
mon. Kaya yung sa ilog yung po, kaya po yung sos laulan. Ia tātou tā. Nā lia le tua lo walo Yesu Keriso, nā mai e mātou sa kalameto lo na tino malon toto, e pui ai mātou le mātou malangatu lo malo, e alo whangia lo mātou tina, i atoala i meleta pula, nā uai le nei tāle suanga. Ina ia o atu ia le tāle suanga le ola, o saunia e Keriso mo i mātou. O la mātou lenga le neo no Keriso, lo mātou wali. O le whamawaenga, tai ia lana au nau staulanga, ko lio kere ko lio. Tu lai pia. Au le tua le toe sauninga, se i tātou mua i whamawhae mo le tina i atu ala pula ua maliu, e whaelo atu ai no tātou alofa i ate ia. E whamawhanawhana i fo i tātou ua whaavawau, ma ke whamalo siai le whamoe ma le mauti noa, e toe whaatasia i tātou le alofa o Keriso manu malo, o to'i lalo ai le oti e whaavawau. Tātou talo whaalolongo. O la o tau tani, le alie, ia e manatua, o peo le fuefu ma le fulefu i mātou, peo mutia o mātou aso, peo le funga o le vau. Le alie, ia e manatua, peo le fuefu ma le fulefu i mātou, peo mutia o mātou aso, peo le funga o le vau. Le alie, o malingi lo toto o lo mātou tina o maliu, ia e tari lea o ia i o luma. Lea lie, ia e mātua, peo le kueku mana e kueku i mātou, peo le tio o mātou aso, peo le kuma o māu. E alofa pua ma alofa muti vale mai le ali, e tele ngese lo na toa sa, e tele foi lona alofa. Lea lie, ia e manatua, o peo le kueku ma le kueku i mātou, peo le tia o mātou aso, peo le funga o mātou. Ia tātou tānu. Le tamae, o mātou tuina atu o mātou tina i o au, o mātou tāo fufoi, e toi whātou ina o ia i le aso ngā taanga. Whātasi mai lātou uma na mani liu o ia Keriso, ma olai o ia whātasi ma Keriso e whāwawau. Le ali e whāwhawhonga mai e la mātou tutalo. Ie tari le ialo mātou tina i parataiso. Ia pe whāmāwhanawhana i fo i mātou le whātua tua o mausali. Mātou te tatai ai uma i a Keriso i le māwhutanga malau o fio, whātasi moro mātou tina e whāwawau.
O la mātou o legal nei ala tu ia Keriso, lo mātou walihi. Ia fatasi le ali I mautou. Ia whamanuia le tua, le whainga malanga, muli o le neiti nā tuala. A watu fo I le whātua tua, ma le ona sloto o na sai, I la inga whānoa noa, I lona suafa paia, o le tamā, ma le alo, ma le nganga paia. Amen. Oi tau lau ia misa, nau ia o tau nuia, ma le file mo Keriso. Lea tuai, whātai.